Setelah beberapa minggu penyerangan, Datu Belitung dan juga para tentaranya menyerah kepada Caesar yang telah menunjukkan kemurahan hatinya dan mengampuni nyawa mereka dan berlayar menuju Tangkuban Baru. Tapi, tidak. Lu ngapain beli motor lagi? Beli motor lagi. Emang motor bebek kamu tu di mana? Itu udah kasih sama orang. Wes kaya juga lo ya. Di Doyo. Emang lu artis bisa beli motor banyak-banyak? YouTuber. Lidah lu tu ya, coba lidah lu nyantai, nyantai aja. Ah. Eh, eh, lidah lu nyantai aja. Kayak tokek jadinya yang lu ya. Itu ciri khasnya Doyo, Bang. Ciri khas, coba, coba lihat. Kok lu malu-maluan sih? Lah, Yok. Ya, Bang. Wih, kok pucek kau, Yok? Biaso lo, Bang. Di ma pintu keluar ko, Bang? Hah? Di ma pintu keluar ko? Bang ndak tahu dah, Yok. Ini kacau sabana, Bang. Cubo caliak urang sinan tu, ah. Kasuak, kasuak, kasuak. Eh, tu bali motor ko mah, Yok? Woi, kama kau? Kalau mancari tulisan pintu kalua, ndak ka basobok-sobok lah. Ha. Ah, itu larinya. Kalau tulisannyo tarik, ha, ndak pintu kalua tu. Tarik tu elo, nak, Bang? Ha, elo lai. Ha. Woi, tu kau kuruang lo, Bang.